Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр! Бу биһи кэтэһиилээх Саҥа дьылбыт чугаһатар чугаһаан иһэр. Мин бэйэм бу Уус Алдан Умсулҕан коллекционердар түмсүүлэрин салайааччыта Луковцев Станислав Николаевич диэммин. Мин мунньар темам авиация уонна космос темата. Ол гынан баран бу урук холууру бастаан саҕалыырбар мин наар авиацияны, космоһы именно бу маркаларын, открыткаларын мунньар эбит буоллахпына, бу кэлин оннук же символикалаах бу билигин открытканы саҕалаабытым бу кэлин олох. Тоҕо диэтэххинэ бу урук музейдарга сылдьаммын Москваҕа мемориальнай музейга биирдэ сылдьаммын онно специальнай каталог баарын көрбүтүм. Онтон бу кэлин 2010 сыллаахха Өктөм музейыгар сылдьан Онно таххыбыт специальнай кинигэни булан ыламмын, дьэ бу чахчы даҕаны авиация космоска сыһыаннаах Саҥа дьыллаах криккалар бааллар эбит диэн диэнтэн бу олох аҕыйах 5-6 сыллааҕыттан аэрокосмическай темаҕа бу Саҥа дьыллааҕы открыткалары мунньарбын саҕалаатым. Бу открыткалар саҕалааһыннара диэн дьиҥэр туохтан эбит. Бу Саҥа дьыллааҕы открыткаҕа космос авиация киириитэ 1957 сыллаахха. Онно буллаҕына бастакы билэргэ курдук бастакы спутник көппүтэ биһиэхэ сир саарыгар. Онон буллаҕына бу спутник диэн бу Советскай Союзка маны көппүтүнэн манна улахан резонанс буолбута. Бүтүн аан дойдуга онно биһи дьоммут буолан бастакы космоска таххыбыт дьон быһыытынан СССР-ска 57 сылтан дьэ значоктар, маркалар, открыткалар наһаа дэлэйбиттэрэ. Ол темаларынан бу космос темата буолбута. Бу манна аан маҥнайгы таххыбыт ити 57 сыллаах открытканы көрдүбүт. Онтон дьэ Бу биэһэн сыллар кэннилэриттэн космоска улахан кыайыылар буолбуттара. Ол аайы биһиэхэ дьэ хас көтүү, хас туох барыта бу Саҥа дьыллааҕы үөрүү-көтүү быыһыгар бу космическай темабыт тахха турар. Ааһа, аны буоллаҕына бу Антарктиданы, Северный полюһу баһылааһыҥҥа эмиэ бу наар кэлин эмиэ 50 сыллар кэнниттэн вертолет айыллыбытын кэннэ бу элбэх туох эмиэ Бу аккырыыккаларга киирэн турар. Бу элбэх спутниктаах аккырыыккалар ити наар быыһыгар киирэллэр. Оннуттан чисто бары биһи Саҥа дьылга үөрэ көтө аккырыыккалары кэтэһэр эбит буоллахпытына, ону кытта тэбис тэҥҥэ дьэ биһи космоспыт аккырыыккалар тэбис тэҥҥэ биһиэхэ үөрүүнү-көтүүнү аҕалаллар. Онтон билэрбит курдук 61 сыллаахха Юрий Алексеевич Гагарин бастакы космоска бастакы киһи көтүүтэ эмиэ биһи аккырыккаларбытыгар киирэн турар. Номнуо уже 60 сыл буолан эрэр эбит. Эһиил бу Юрий Гагарин көппүтэ 60 сылын туолар. Онно дьэ биһи бу биллэр уруһуйдьуттарбыт бу космоһы аккырыкканы кыбытан иһэллэр уонна оттон именно уруһуйдара даҕаны киһи үөрэ көрөр, хайда эрэ настроениены биэрэр аккырыккалар буолаллар дии. Бу Гундовин диэн холобур 62 сыллаахха киллэрбит туга чисто олох космическай теманы көрдөрөр уонна бу 62 сыллардаах итинтэн ыла уже бастакы космонавтар групповой көтүүлэрэ диэн туох онтон хас сыл аайы иннэ космос ситиһиитэ элбээн истэҕэ дии. Бу алтон сыллардааҕы аккырыккалар билигин олох раритетнай буолаллар. Уже алтон сыл, биэһэн сыл ааста даҕаны антиквариат диэҥҥэ киирэллэр. Онон бу көстөрө да уустук. Ону биһи буллаабы коллекционердар үксүн атастаһаммыт, бэйэбит атастаһан, уонна оттон сакаастыырын сакаастаан, уонна ити суруллубут элбэх аккырыккалары урукку дьоннорбутуттан, бэйэбит да туохтарбытыттан, аккырыккаларбытыттан булан бу кэлин хаҥаан иһэр уонна художественнай туох да быһыытынан наһаа үрдүк уровеннаах үчүгэй уруһуйдар тематын биэрэн настроениены киһи көтөҕөр сүрдээх үчүгэй. Манна элбэх. биллиилээх худуоһунньуктар уруһуйдара да бааллар. Олору бу 1960 сыллаахха мин төрөөбүт сылбар ровно Валентина Терешкова көппүтэ. Валентина Николаевна Терешкова ол Саҥа дьыллааҕы кырыккаҕа эмиэ киирэн турар. Ол 63 сыллардаахха бастакы ракеталар ыйга тиийбиттэрэ, ый кэннин хааска түһэрбиттэрэ, ону барытын бу биһа кырыккаттан көрүөхпүтүн сөп. Хаһан да ый кэннин көрбөтөх туохпутун бу 60 сыллардаах кэннин түһэрэн биһи көрөн онно тиийэн өссө вымпел быраҕан өссө 70 сыллардаахтан онно лунохоттар тиийбиттэрэ. Аха. Дьэ бу хаҥанааҕы аккырыыккаларга да буоллун, елкаларга даҕаны инник наар космическай тема сүрдээх элбиир этэ. Ол биһи саҕана елка турарыгар оннооҕор бу эргиэ сылдьар елкаларга диэн онно араас уоттары-күөстэри хайаан, хайаан даҕаны символика киирэр. Бу именно бу Кремль фондугар, фонугар көтөрө бу биһи Советский Союз космоска инники иһэрбитин көрдөрөр. Оччолорго американецтары кытта улахан гонка бөҕө буолар, туохха космоска тахсыыга. Онно биһи ситиһиилэрбит сүрдээх элбэхтэр. Аны бу остуоруйа персонажтарыттан киллэриллэр Дед Морозка холобура туох онно сыһыараннар бу космонавтары көрдөрөллөр. 64 сыллардааҕылар, 62 сыллардааҕы дьоттон бу туох оччолордооҕу оҕо аамай дьэ айыыра лүөччүк космонавт буолар баҕалаах тугар бу аккырыыккалар сүрдээҕин дьэ. 65 сыллаахха холобура Алексей Леонов бастакы ракетаттан аһаҕас космоска таххыбытын көрдөрөр аккырыыкка баар бу холобура. 65 сыллаахха буолбута. Бу Венераҕа холобура 68 сыллардаах сылга вымпел вымпел бырахпыта бу ракета тиийэн ити кыһыл планетаҕа ол ону көрдөрөн оччотооҕу ракета скороһы көрдөрөр, бириэмэ түргэнин көрдөрөр, оннук ис хоһоонноох чабарда худуоһунньуктарбыт даҕаны оннук ис хоһоонноохтук уруһуйдууллар. Дьэ бу 72 сыллаахха Саҥа дьылга Ту-144 самолет көппүтэ. Ону буллаҕына бу 73 сыллаах ровно аэрофлот диэн сылыгар ананар буолан бу оччотооҕу кырыккаларга наһаа бу Ту-144 144 самолет көстөр. Бу манна була бу Як-40 олох 2 бу буоллаҕына тус Ил-62 олох дьиҥнээх самолеттар бэйэлэринэн көрдөрөллөр уонна Саҥа дьыл символа иһин биир барытыгар Дед Мороз көстөн иһэр. Аха. Дьэ оччотооҕу бу наар кырдьык космонавт буолуон хас биирдии космонавт көппүтүн игин барытын оччолорго хаһыакка таххар этилэр. Иһин уонна кыра сылдьаммыт хас биир космонавт хас көттөҕүн аайы барытын кинилэр ааттарын-суолларын билэр төһө өр көппүтүн, ханнык групповой көтүү диэн. Дьэ бу 76 сыллаахха уже телевидение хайдаан Уже ону көрдөрөр бу аккырыыккаҕа баар. Бу былаана мин аккырыыккалары хайдара бэйэ-бэйэлэрэ майгыннаһар соҕус туохтарынан хайыбын. Холобура бу ракета көтөн иһэр уол космонавт бу отчутаҕа символлар диэн ити барытын кэккэлэһиннэр анаан мунньаатыбыт. Онон сыллара арааһынай буолуон сөп. Бу манна эмиэ оннук холобура. Дьэ онтон бу К-26 вертолет уже киирэн турар. Бу маннык элбэх үчүгэй баакырыккалар бааллар. Именно бу Саҥа дьыл кэлбитин көрдөрөр, туохтарын көрдөрөр, үөрүүтүн көрдөрөр. Вертолет туһата бу хоту нефть хостооһунугар даҕаны хоту полюска тиийиитин ити барыта син биир сибээстээн көрдөрөллөр. Саҥа туох ситиһиилэрин диэн. Дьэ бу символическай парашютунан туохха син биир били салгыҥҥа аэро диэҥҥэ сибээстээммин быһын диэн манныктары киллэрэбин. Кыркалары туохтары киллэрэбин. Бу манна эмиэ дьэ бу вертолет түһэр эҕэрдэлээһин бу көстөр Нью-Йоркаҕа сүүһүнэн аккырыыккалар кырдьык эҕэрдэлээн кэлэллэр. Хас сыл аайы хас оҕолоро, туохтара, аймахтара кэтэһэргэ наһаа да үчүгэй буолар этэ. Хаһыат кэллэҕэ тутан көрөҕүн, ону туохтаах буоллаҕына, аккырыыккалаах буолан көтөҕүн ааҕабыт. Онно итинник ис хоһоонноох үчүгэй баҕаннык ойуулаах буола оҕо үөрэ көрөр. Дьэ бу көбүөр самолет диэн остуоруйаттан персонажтан эмиэ киллэрэн ити салгын шаарынан түһэн иһэр тугунан киллэрэн ол сороҕо открыткалар э туох хаацкаҕа тан эмиэ художественнай редакция буолар эбит ону ити ааттара эмиэ кинилэр туохтара ити фотографтарын аата эҥин киирэриннэ бары да художниктар киэнэ буолбат Олоҕу бу Куприянов диэн эмиэ оннук. Ааһа. Бу ыйга тиийбит туһунан көрдөрөр диэн. Дьэ бу тройка дии русская тройка эмиэ халлаанынан көтөр остуоруйа тугар эмиэ манна биһиэхэ киирэн турар. Быыһыгар ити космонавт скафандрдаах турар. Эмиэ ити барыта майгыннаһар туохтан инник хас арааһынай сыллардаахтар бааллар ону биир темаҕа мунньан инник Ити тематын арыйа сатыыбын. Бу бастакы үс спутникпыт холобура көппүтэ сылдьар. Эмиэ хаацкаттан оҥоруулар вертолет уонугар диэн. Дьэ бу эппитим курдук эмиэ ыйга тии тугун көрдөрөр. Тиһаҕана американецтар да тиийэн сылдьыбыттара биһи да дьон лунохуоппут тиийбитэ. Билигин аһаҕас космоска такты урукку курдук сонун буолбат. Билигин көтүүгэ биэстиитэ алталыыта таххаллар аһаҕас космоска космонавтарбыт. Бу 66 сыллаахха бастакы групповой көтүү диэн бут үс космонавт тэҥинэн көппүтэ, ону итинник көрдөрөллөр. Стыковка эмиэ ол саҕанааҕы. Дьэ уоннаттан бу аҕа уон сыллаахха Олимпиада буолбута эмиэ иннэ көстөр, эмиэ уже открыткаҕа история курдук. Аҕа уон сыллаах авиаоскуоланы бүтэрбиппит, онон аҕа уон сылын наһаа күндүтүк саныыбын. Иннэ Олимпийскай мишка биир аҕа уон сыл буоллара символа буола сылдьар. Бу буоллаҕына эмиэ шаарынан көтүү эмиэ саҥа сыл кэлиитэ космоһы кытта бу Союз хараабыл көтө сылдьара эмиэ сыһыаннаахтар. Бу эмиэ ыйга тиийии туга көстөр. Дьэ уонна ити почтаны тиэрдээччи оттон самолет буоллаҕа ити билигин самолет барытыгар киирэр, онон буоллаҕына ити эмиэ символ курдук буолан биир мин темабар эмиэ сыһыаннаах буолар. Открытканы, конверды, марканы мунньуу иһин биир филателия биир көрүҥэ. Онтон ити конверты первого дня, открытка первого дня диэҥҥэ ити биир марканан таҕыстар открыткалар таххан иһэллэр. Бу дельтапланынан көтө сылдьара, бу бу ковер самолет. Бу ковер самолет диэн көбүөрүнэн көтөр эмиэ персонажпыт киирэр. Бастакы оттон дьон мечтата була остуоруйа киирэр. Онон син биир ити салгыҥҥа талаһыы туохтааһын өҥҥө диэнинэн син биир киирэн тураллар. Бу манна Андрианов уруһуйдара бааллар. Бу эмиэ биир көрүҥ диэммин ылбытым оруону биир худуоһунньук уруһуйдара ити. Оҕо эрэ барыта бастаан бу тугунан оҥорор этэ дии. Кумааҕынан самолет ол эмиэ символ курдук уруһуйдаммыт. Саҥа дьыллааҕы открыткалар буоллаҕына Ил 62 бу аэробус Ил 86 бастакы көтүүлэрин саҕанааҕы туохтарын эмиэ ол эмиэ историята көстөр эбит. Варьяйда дьиҥэр Варья тэтээҥи бу ровно 81 сыллаахха көппүт. Ил 86 аэробус оччолорго күүс диэн киһини ылар бастакы аэробус буоллаҕа дии. Бу эмиэ Бу туох СССР ситиһиилэрин көрдөрөр диэн барытыгар инник суруктаах ракеталарда көстөллөр. 73, 74 сыллаах кэннэ дьэ кырдьык саамай сайда. Туох уже иннэ международнай көтүүлэр игин буолаары туохтара уже сайданнар американецтары кытта бииргэ тэҥҥэ уже тэбис-тэҥ уровеҥҥа тиийэннэр онно дьэ туох буолар. Бу була космоска сыһыаннаах диэн гороскопунан бу биир сюжеттээх уруһуйу киллэрбитим. Бойко уонна Хмелев уруһуйдара, Шемаркин уруһуйдара эмиэ онно киирэр Саҥа дьылынан. Бу Дергилева уруһуйа буоллаҕына көрдөххүнэ мээнэ туох оонньуура курдук гынан баран иһигэр бу эмиэ космос символлаах. Ону соһуйа көрөөччүлэр бу елка ньуура мээнэ буолбат да дииллэр. Син биир манна символ баар диэммин көрдөхпүнэ соһуйаллар да. Син биир саҥа дьыллаах тугу биэрэр диэн. Ааһа, тому туох эмиэ авиация темата диэммин Оругулуоп уруһуйдарын бииргэ турарабын. Бу бу буллаҕына Луна 26 дии баран посадкалаан баран төттөрү кэлбитэ ыйга тиийэн баран онтон төттөрү кэлэн улахан өссө туох ый ааһына туттаран материалларын ылан улахан кыайыы буолбута 72 сыллаах. Бу булар салют диэн дьэ эмиэ 76 сыллаахха международнай билигин Мир станция бар ол бастакы салют уһуннук дьоннор иннэ уже сылы икки үччэкэ игин сүүстэн тахха күнүгүн уже иннэ космоска сылдьар кэмнэр этэ туохтар кэлэллэр бу Эттон алтаах уон сыллардаах оннук стыковкалаһан мир туох билигин ити мирбит суох уже бэйэтин тугун үлэлээн бу нула тугар сибээстээн оҥоһулла сылдьар ону эмиэ темалар киллэрэ сылдьабын манна эмиэ ити реактивных молекулалар ордуохтара 16 91 91 сылга дьэнтэн ыла уже аккырыккаларбыт бүтэн хайаан бу бастакы спутниктар дии Бу бу буоллаҕына ким лайка көппүт туга бу геодезическай спутниктары холобур Толтоника сыллааҕа киирэн турар. Бу эмиэ салют туга сылдьар. Бу эмиэ космонавтар туохтара фантазиялара диэн курдук инопланетяне көрсүү аҕуһан сыллардааҕы кырыкалар. Бу эмиэ көтөр ковер диэн эмиэ сыһаран Саҥа дьыллааҕы Зарубин уруһуйдара. Бу буллаҕына улахан экспедиция буолбута. Онно була бу эмиэ вертолет оһох табыллыбаттар хоту. Ити эмиэ туох вертолет темата киирэн бу Саҥа дьыллааҕы глобализация уруһуйугар эмиэ темалар киллэрэ сылдьабын. Эмиэ символ курдук уже космоска көтүү символун көрдөрөр курдук киирэн турар. Бу Олимпиада иннинээҕи, ол иһин эмиэ ити Олимпийскай мишка турар. Улахан Ту-114 самолет фонугар дьэ музыканнар история персонажтарын бары тураллар. Кредин көмөлөөх. Бу эмиэ аэропорт игин вертолет игин диэн темаҕа жребин ойку уруһуйдара. Эмиэ майгыннаһар диэммин эмиэ бииргэ туруорабын. Аҕа дьыллааҕы депутат. Бу жребин уруһуйдара наһаа үчүгэйдэр, эмиэ көрдөххүнэ сразу киһи билэр, бэйэтэ инник тус-туспа уочардаах буолаллар эбит. Холобура бу маннык темаҕа кини дьарааһынайдык оҥорор. Холобура биир көрдөхүнэ биир курдук гыннахха хороҕор куобаҕа суох буолар, хороҕор ракетата суох буолар, хороҕор инник ракеталаах буолар, хороҕор космонавт бэйэтэ турар буолар. Ити наһаа үчүгэй уруһуйдардаах инник. Бу манна буллаан оттон бу улахан космоска сыһыаннаах да буолбатар бу көтөр туох диэммит биир бу Карлсоны киллэрэн син биир оҕо детскай оччотооҕу история персонаһа киирэн эмиэ көтөр киһи туһунан киллэрдэҕим дии. Зарубин уруһуйдара, дельтаплан, оннуттан бу спортивный самолет Космонавт оҕо кэннэрэ эмиэ дьэ 92-76 сыллардаах саамай олох космоспыт сайдан итиннэ олох сотору-сотору көтөн хас космонавт бардын оскуола үөрэнэ сылдьан билэр этибит. 75 сыллаах холобура ити международнай көтүү союз Аполлон кэнниттэн уже туохтар көтөллөр соцстраннар. Прянов уруһуйдара эмиэ бу Хороҕо уруһуй да буота хаацканан туохтар монтажтаан оҥоруу редакция Онус сыллардаахха диэ. Бу бүтэһик соҕус аккырыккалар эбит эмиэ. Темата эмиэ тын көтөр туохха эмиэ киллэрэн ити робот тоболлор киллэрэн сыһыаннаах диэн авиацияҕа. Дьэ олох чисто космическайдар. Бастакы спутниктарбытын кытта бу Союһу кытта бастакы Восток уонна бу эмиэ үһүс спутник көтүүтэ. 75 сыллаах оруобуна эмиэ Эппитим курдук Союз Аполлон көтүүтүн саҕалаҕа өттө Бу эмиэ остуоруйа тугуттан киллэриллэ сылдьар, Андреянов уһугар. Бу 72 сыллааҕы бу чисто мин аҕам бэйэтэ ыыппыт аккырыыкката эбит, туохха балыйаатам. Мин иккис кылааска үөрэнэ сылдьабын. Наһаа өйдүүбүн, маннык аккырыыкка кэлбит. Онно аҕам этэрдэх уругунааҕын дьиэ үөрүү-көтүү, эмиэ оругуна космос темата. Бу дьэ эмиэ бүтэһик соҕус аккырыыккалар буолуохтаахтар. Эмиэ бу кыайыыны, космонавтика кыайыытын, Саҥа дьыл үөрүүтүн көрдөрөр аккырыыккалар. Бу ый темата эмиэ кэллэ. Бу билигин өссө ыйга станциялары тутаары онно көтөөрү диэн саҥа улахан программа оҥоһулла сылдьар. Билигин Россияны кыаҕырда. Сотору ыйга тиийэн олохсуйар да буоллахпытына биһи билигин соһуйбаппыт буолуо. Оннук сайдыы барда. Бу урукку оччотооҕу туохха эмиэ бу ыйга тиийиэхпит диэбит курдук эмиэ сыһаран космоска сыһаран мунньа сылдьабын. Бу Карлсон туга подарок көтүтэн аҕалбыта темата эмиэ киирэ сылдьар. Ньүкэн уруһуйугар. Бу Якутия авиакомпания бэйэтин аккырыкката. Биһи авиакомпанияларбыт Якутия да буоллун, аэропорттар да буоллун, Поляна Ялини да буоллун бэйэлэрэ эмиэ инник аккырыккалаахтар биэдэмистибэннэй. Бу көрдөххүнэ Сталин эрикинин курдук эрээри бу елкатыгар була манна урукку самолеттар бааллар, дирижабльлар бааллар, парашюттар бааллар. Бу Сталин кырдьык улахан өҥөлөөх авиация сайдыытыгар. Холобура кини кини биэһин сылга өлөрүгэр уже холобура 23 сыллаахха бастакы самолет көппүтүн буоллаҕына 53 сыллаахха ол аата 30 сыл иһигэр реактивный авиация баар буолбут. Уже 53 сыллардаахха 47 сылга бастакы реактивный самолет көппүтэ. Онон бу улахан олох авиация улахан сүдү суолталаах онно ону промышленноһын тэрийбит киһи буолар Сталин. Онон кини ити аҥардас туох салайааччы эрэ буолбакка бары туохха барытыгар дьоҕурдаах барытыгар инникини көрөр барытыгар Уола атомнай бомба айыллыбыта ол саҕана космоска уже бастакы туохтан биэһэн биэһэн сэттэ спутник көппүтэ тулана биэни сыллардаахха уже стратосфера көтөр ракеталар да бааллар бастакы реактивный Катюшаттан саҕалаан холобура сайдыы эмиэ барыта бу Сталин үтүөтэ онон бу киллэрэ сылдьабын Ото бу манна бу космонавтар уонна ракета эмиэ символлаах омук сиригэр ыытыллар. Дьэ уонна бу 91 сыллааҕы Гагарин 30 сыллааҕыта буолар буолла дии. Билигин буоллаҕына 60 сыла буолар космоска көппүтэ. Дьэ бу оруобуна эппитим курдук 73 сыллаахха бастакы Ту-144 көппүтэ, онно ити аккырыыккаҕа эмиэ киллэриллэн турар. Ааһа, бу ол же бу маннык же оруобуна аккырыыкка баара дии. Маннык же марка баар эбит. Уонна бу ол марка первый день диэҥҥэ бу кэмбиэргэ эмиэ инник таххар. Оччоҕуна полный филателистический материал диэн буолар. Мин темам оннук буолар. Марката баар, аккырыыкката баар, кэмбиэрэ баар. Чэ полнай диэн буолар. Ол тугуттан ити көрдөрөбүт. Баарын Жиревин руһя баара дии. Ол был аны туохха киирэн турар. Конвертка. Бу аҕа сыллааҕы конвертка эмиэ киирэн турар. Онно маннык специальный печать, маннык печаты мунньар эмиэ дьоннор эмиэ бааллар тустубун. Бу бэйэтэ эмиэ туспа история. Бу сылынан көрөннөр инник мунньар дьон баар буолаллар. Холобура, аҕа сыл буолуутун туга бу оруобуна Уус Алдаҥҥа 10 сыллаахха кэлбит. Ону көрдөрөр диэбит курдук бу маны наһаа сэргии көрөбүн 10 сылы. Женевин уруйа бэркэ барыта печать первый день печать маарката кэмбиэрдэк барыта баар. Онон бу туохтуу кэпсээммин бүтэрэбин. 2021 сыл биһиэхэ космос сыла буолара буолуо, тоҕо диэтэххэ бу Гагарин көппүтэ Латвиярга алтан сылын туолуоҕа. Онон дьэ киһи биир сылы үөрэ-көтө көрсүөххэйин. Болҕомтоҕутун.